Hakotorni Montri Bokhorok Narendra Modi 2026 bisi 22 March salmari jora 8931 days samung khlai rwkha. Salrungsalo kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha state BJP ni haste achukphang MP Rajiv Bhattacharjee. Asalni kokthum pandao kok sanani thangwi BJP ni haste achukphang MP Rajiv Bhattacharjee sakha 8931 days samung khlaiwi kaisa laibuma swnamkha hasteni Montri Bokhorok Narendra Modi. Sangrungsalo kokthum panda khlaiwi hakotorni Montri Bokhorokno kha kaham yapharkha BJP ni haste achukphang MP Rajiv Bhattacharjee. আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি গত 22 মার্চ 2026 তারিখে উনি 8931 দিন যে কাজ করেছেন, এই কাজের হিসাব তুলে ধরার জন্য আমরা এখানে আজকে এই প্রেস বার্তার মাধ্যমে সমস্ত দেশবাসীকে, সমস্ত রাজ্যবাসীকে জানানোর জন্য আমরা এখানে সবাই সমবেত হয়েছি। Asalni kokthum pandao BJP ni haste achukphang MP Rajiv Bhattacharjee no karwibo manjakha Montri Tinku Roy tei State BJP Media in-charge Sunit Sarkar. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.